Mona, d'habitude, c'est plus fort que moi. Quand un mec vient participer à ce projet, je suis dans un rapport de séduction. J'adoucis le son de ma voix. Je me touche les cheveux. Je minaude. Non pas que je n'avais pas envie de te plaire aujourd'hui, mais c'est peut-être mon côté coincé binaire. Le rapport avec les filles me paraît moins risqué, moins engageant. Ou disons qu'il se joue ailleurs, dans un esprit beaucoup plus égalitaire. Je me regarde moins en général avec une fille. Est-ce que l'on peut dire que je suis plus moi-même? Ou cela veut-il dire que l'absence supposée de séduction implique une certaine liberté chez moi? La séduction d'un homme envahit trop mon esprit? Ton baiser m'a surpris. J'ai l'impression que malgré l'extrême douceur qui nous relie, tu as pris les devants, comme on dit. C'est bête. C'est peut-être complètement faux, et puis je ne saurais jamais vraiment ce que tu as ressenti durant ce baiser. Philippe me dit que c'est dommage, d'ailleurs, que l'on entende juste ma voix et pas les vôtres. Je suis d'accord. Cela me donne à réfléchir. Quand j'ai senti ta langue se poser dans ma bouche, je n'ose imaginer en train de danser dans un énorme champ désaffecté avec des lumières stroboscopiques accrochées aux arbres. Je suis persuadé que tu danses comme tu embrasses. Timide, sensuelle, joueuse, se souciant si peu des conventions et de comment elle doit être et avec qui. Si seulement ta salive pouvait me contaminer de ta liberté transpirante, mais pas tapageuse. Elle est si belle à voir, si lumineuse. Elle ne prend pas beaucoup de place. Et nous avons juste envie de l'aimer. Tu vois, je parle d'amour et je commence tout doucement à bander. Nous ne sommes pas que de la chair, ma libido le prouve. Si je sens de l'amour de l'autre, même l'espace d'un instant, même l'instant d'un simple coup de rein, je frémis. Et je gémis avec l'impression de pouvoir déplacer des montagnes. On dit que si on ne s'aime pas soi-même, on ne peut pas aimer les autres. Ça se discute, mais j'ai l'impression que ma force à moi dépend de l'amour des autres. C'est peut-être bête. Quoi qu'il en soit, Mona, aujourd'hui je me suis senti très fort en ta compagnie.